Cek.
Horas madita salutna. Dihamu akadamang dainang hanggi boto pinaribot. Waing naik masuk mahita tu permingguan manugoton di minggu na papituhon. Dung Trinitatis tanggal 27 Juli di pukul sia adorang so masuk kita tu permingguan on tamado taparade rohadot pikirata martang yang nahohom mahita sangobas di bagasan roh tadi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 10. Hite-hite guar di debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia na tumopa langit dohot tanoon, amen songonodo di dok Tuhan Yesus, yang go poda na diau dang au na punasa, poda ni na marsuru au doi, molo adong manang ise na mabahen lomo ni rohani amai, boto ni ido taringot tu podai, manang nasian debatai, manang nasian huhatao ni sian roharoaku sadiri, songon nanidok ni surati, akabatang aik na manguludo mabaur sian pamatang ni naporsiha diau, haleluya. Martangi yang mahita,
Ale Tuhan debata amanami parasi rohan na sumurung. Say tugihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami. Lehon madihami haporsyaon na sitong. Asa holon ho sabig na haposan nami. Udang loas huriam marhaposan tu akka na dihasyanganon. Ay holan hodo haposan dohot haporusan. Say asi maroham. Patuduhon tu hami dalan tu hatuaon. Asa jupang hami asi ni roham nagodangi. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mam. Tangihon hamuma patik ni debata di hari mingguan ima sian patik parjolo rodi patik na pasapuluhon. Songonoma patik ni debata. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam dinna debatata. Dang jadi marakupau bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banotongaon, rodi na di bagasan aik na di torunitano, yanggo tunggabe si sobaon manang si oloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna, ai hona uhumna dosogut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari maula hamuna sa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatadoi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pen na mangibati hutam. Ai dina onom arido di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isida. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradanai jala di parbadai. Patik palimahon. Ikon pasanga pemudo natorasmu asa martua ho jalaleleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unang ho manako. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata naso tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu.
dang jadi hal yang kan diroham dongan saripe di donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata tadi ngotu patik na 10 oddo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parrimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon rodi sudut pawapaton. Pinopar ni akan nasogo roha diau. Alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu. Akan namar holong ni roha diau naso mangalosi patiki. So nima sahat na patik ni debata rap mahita martang yang mangidoluk gogo laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nambar tu patik mi. Amin. Tapauduk jalata paserep marohata diadopan di debata martangi yang mangidu hasisani dosata martangi yang mahita di bagasan rohata ganup. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia, ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolob, huhilala hami rikot do asini roham di salut, hami halak perdosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot hami tungna jojut do hami manibil sian akadalanmu
nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hamisian jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean niaka perdosa. Alai hamubaon ni rohana dolomon ni roham asa mangolu. Sesa masa luhut hageduhon nami, dohot pangaloson nami marhiti-hiti pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham dihami, marhiti-hiti panidangion dohot haguguon nito di perbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majouho, asa patun, tigor, jela daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen tabigay mabaga-baga taringot tuha sesan di dosata, songono dohata ni Tuhan Jehova. Nunga diarsai ho au marhite sian aka dosam, jala nunga dilojai ho au marhite sian aka hajatomu. Au tutu, au sadiri manalesei aka pangalosim ala ni hadirioku, jala dangbe hupa ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Tabegima hatani debata turpuk diari menggon imana dienet sian buku par pesalmen bidu 86 mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 sada tajahama marsikat soring di ayat 10 sada rap mahita majahasa songonoma hatani debata. Sai paeleng ma pinggolmu ale Jehova alusi yau ay nadangol jala napogos duau. Asi maroham diau ale Tuhan ay saya tu hodo au di jojo manipatari. Ay anggo ho ali Tuhan pandengkan bahasa jala marpamuati roham jala gudang situ tudo jala gudang situ tudo asini roham disude aka nama joho. Diari hagoteki hodo hujau ay sai alusanmu doau. Rodos sogot sude parbegu akana tinongosmi marsobba tujolom ale Tuhan jala pasangapon guarmu.
Saya ajar hormat wau ale Jehovah dalanmu asa marpangalaho au di bagasan hastungan mi. Saya pasada marohaku makabiari guarmu. Songonima sada martua doakan natu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidakon ma haporsiotai songon na hina tidakon ne dongata sa haporsion di sandok portibion rap mahita madok au porsian di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nato mo palangi dohot ano au porsian di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai ima natinubuhon di si Maria nagabi-gabian sian todi parbadia adorang sohabubuan ido tu hatta natu maun nabirnit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banuatoru dung ditanom namulak mangulu di are patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pergogo naso hatu dosani di sima ibana pai memulak sogot tu tanon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopana na Kristen akan nabadia dohot dia sesan di dosa dohot dia tai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Hudul mam.
Hamuna dengan sahapur seaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus andorang so jinahaon ondor nitik ni uriatna di hari Minggu sadarion atas guarni parhaladu HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mau pasatami hata horas-horas tuita saluhut do tuaka dongan natongon bebak di Yogyakartaon na ondo pe parjolo rak marsawar mar Minggu di HKBP Yogyakarta sadarion marsiteon upasa hatami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas madihita sude. Warta Minggu 23 Juli 2023, topik beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan. Pelayan ibadah Minggu 23 Juli 2023 yang berkhotbah Pendeta Abner B. Panjaitan MDiv, liturgis Sintua M. Marpaung, Warta Sintua PSM Simanjuntak. Jadwal pertanyaan wilayah minggu ini. Hari Rabu 26 Juli 2023 di wilayah Barat dimulai pukul 19 WIB di rumah keluarga D. Nababan Boru Ibu N. Boru Marpaung. Hari Sabtu 29 Juli dimulai pukul 18 WIB di wilayah Selatan di rumah keluarga TI Huta Julu SE FM Ibu Dr. NR Boru Sihaan. Jemaat HKBP Yogyakarta khususnya anggota jemaat wilayah tersebut diundang untuk menghadiri acara pertanyaan tersebut. Tuhan memberkati. Surat penugasan calon pendeta HKBP di HKBP Resort Yogyakarta. HKBP Resort Yogyakarta telah menerima surat penugasan dari kantor pusat yakni calon pendeta Albert Parsahoran Sihotang STH ditugaskan untuk melayani di HKBP Resort Yogyakarta Distrik 18 Jabarteng DIY. Setelah warta ini akan dibacakan surat penugasan beliau. Nomor 5, rapat pendeta distrik Jabarteng DIY akan diadakan di Hotel Semarang. Bisa kita cermati di papan pengumuman. Tahapan lelang proyek renovasi rumah pastori dan perkantoran komplek HKBP Yogyakarta. Sehubungan dengan program kerja panitia pembangunan, bersama ini diinformasikan jadwal tahapan lelang renovasi proyek rumah pastori dan perkantoran kompleks HKBP Yogyakarta sebagaimana berikut. Tanggal dan tahapannya yang setelah sejelasnya bisa dilihat di papan pengumuman. Kunjungan gereja remaja HKBP Yogyakarta ke Pospel Wonosari sudah berangkat hari ini. Tuhan memberkati. Ibadah nuansa etnik pada hari Minggu 30 Juli 2023 dalam ibadah pukul 17.30 akan dilaksanakan ibadah dengan nuansa etnik Jawa. Demikian diwartakan, Tuhan memberkati. Berikutnya kafeteria remaja HKBP Yogyakarta, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja dan tim musik dan ibadah bisa kita cermati di warta pengumuman. Pokok-pokok doa syafaat, kegiatan pelayanan di persebukunan juga bisa kita cermati bersama. Donatur bunga altar, penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 23 Juli 2023 dari keluarga Sintua Dr. O. Sitorus MS, Ibu EM, ME Boru Pakpahan. Tuhan memberkati. Warta keuangan tanggal 15 sampai 21 Juli 2023 selengkapnya bisa kita cermati di papan pengumuman. Selanjutnya kami akan membacakan surat penugasan. Surat penugasan nomor 1 garis miring SPBP garis miring calon pendeta garis miring SP1 6 2023. Eporus Huria Kristen Batak Protestan HKBP. Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya. Menugaskan nama Albert Parsauran Sihotang STH, pekerjaan calon pendeta HKBP terhitung mulai tanggal 1 Juli 2023
melayani di HKBP Resort Yogyakarta Distrik 18 Jabarteng DIY. Dengan ketentuan: 1. Melaksanakan tugas pelayanan sebagaimana yang ditentukan dalam uraian tugas terlampir. 2. Bertanggung jawab kepada Polres Distrik 18 Jabarteng DIY. 3. Membuat laporan pertanggungjawaban pekerjaan 1 kali 3 bulan kepada Sekretaris Jenderal HKBP atau kepada Biro Personalia dan tembusan kepada Biro Pembinaan HKBP. 4. Segala sesuatu akan ditinjau dan diperbaiki jika masih ada kebuat surat penugasan ini. Ditetapkan PR Raja pada tanggal 26 Juli 2023. Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Tembusan pada Parhalado HKBP Yogyakarta. Demikian warta Minggu 23 Juli 2023. Tuhan memberkati. Upasatabi mga partikia tu amang calon pendeta lau mangalehon hata sautik. Horas. Maulia tema di debata na mga lian partikian dihita hi pason tari parita saat tu minggu tas sadarion. Suang songoni di amang pendeta nami di son. Amang inang Parhalado Resort nang Huriaon. Tarlumobi di Sudehita ruas HKBP Yogyakarta sekolah minggu remaja na poso ama ina dot lansia. Songon natai na mandok jolo tinidik sanggar lau bain huru-huruan jolo sinukun jomarga dot huta asa diboto partuturan jala molo diboto partuturan lam hot mate parsauran alani ia manginang di haredon munai upatandon madiriku iau nake margoar calon pandita Albert parsauran siotang STH siotang si Pardabo nomor 10 itu 10 sian pakat molo au nunga tubuh di Medan dua manginang jalan menggudang di si. Dainang pangitubu baru butar-butar si menanduk sian si Hiong Porsea. Kami di Paborhat sian HKBP Binje Resort Binje jala di sido na tutui sonaria manginang. Doli-doli do pewa manginang nang peagak matua gitu. Jadi do mutusi manginang songon nakin nanunga titik kontu kami tu hita. Kami mai calon pandita na tongos sen kantor pusat son marhite surat penugasan Parjolo nagabi parsidot kami di pakoposion di resort tahun alani manginang cakon mahami di bagasan tanyang munai songon endena mandok godang dope si guru onoki songoni mahami totu mas cailas doro aku molo adong akapoda nauli dok hot aka arahan sian amanginang tarlumobin na tutuan nami asa lam marsangap guarni debata marite kuriat tahun marsi tangiang namita manginang marsi toguan hut marsi urupan ima mungkin sauti sian hami lebih kurangna tapasikop anon di parsaurata dan engro debata mamasumasuita horas maita salutna Martopak maju hita. Jadi hobar tu tona di rapot menang sermon di Parhalado, Hamisian Parhalado Resopma mengalusi surat penugasan nasida dot hata nasida nakin. Jadi hami jongjong di son perjolo bersatabi tu hamu akadamang dainang hanggi iboto pinaribut. Molutuk pehami di patujolo lau mengalusi surat penugasan nasida. Di amang calon pandita Albert Parsauran Sihotang na perjolora songon guarima Parsauran, Rapmar Parsauran mahita di tonga-tonga di Huriata di HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta. Napa duahon sasi tonga godang gope sisa bion. Ala godang sisa bioni umbahen na dibayan surat penugasan tu amang calon pendeta Albert Parsauran Sihotang STH. Oleh atema di HKBP ala di bereng HKBP ikon lam mangerbang do Huriana HKBP terlumubi lam rarat hatani debata di tonga-tonga di Portibion.
buasa hodoko kami nakin godanggo pesi sabion, adonggo konsentrasi na ikon si hobasan ni HKBP terlumobi di distrik Sapulualu Jabarteng DY. Sarana moliate ma ditu hata nunga jongjong pos pelayanan Wonosari. Nunga jongjong HKBP Klaten. Nuaeng neng tapa hebang tu sedayu Kulon Progo. Alanido rap mahita sada martangiang tu debata asa bui di ulahon nasida surat penugasan sesokon nasahat tu nasida. Jongjong manian pos pelayanan di sedayu Kulon Progo, jongjong ma nang di Purworejo, jongjong ma sude di Tanah Jawa. Idonan hirim ni huriata HKBP lam mangerbang hatani debata di tonga-tonga di Portibion. Imara naboy hupasatami hujalohami amang padita amang calo padita Albert Parsaoran Sihotang STH. Selamat bertugas amang, selamat melayani di HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta. Mbak songan nedok munai mbak rap mahita lau mangulahon aka ulahon na pinasat ni tuhata di tonga-tonga di uluta. Imara na buhay hupasatami tuhata ma namakorasi hita saludda. Butima hupasatami mamuse kur ama Immanuel.
oleh Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliati mahudok kami, ala di pardongan iyo mudohot asin roham na mengiring-iring salpu saat di minggu nabani pinarbadi amon. Marlasi roha kami, margugu kami, lahu mangula akaulon nami. Di bagasan minggu sadarion, roh kami Tuhan ganup akar ruas ni huriam, akan namak kasih holi hatam. Alani Tuhan, makuling maho di tonga-tonga nami, ay nung ngarade kami akar ruas mon, laho manangihon hatami. Jala damay na siyan di bata amata, ima na mga ramoti, ate-ate doho pikiram muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras marita manginang. Nuay nga jam sia do jam munay lebih kurang hade. Allahu upikir kami agak jangga jam itakon. Jadi melutung perong nang tertuduh, tahu tertuduh. Una pola di goit, pe di goit, dung nanayang berpilihan. Ala dia manginang, hata ni di bataman, nanayang marsaur di tonga-tonga ni pungwata. Iman antara surat di Matius biddu 10 tolu, mamuka masian ayat 30 sada, sahat tu ayat 35 di dok hatana songonon jahama tu tonga-tongata. Dungi di dok ma upamana asing tu nasida. Tudus tu harajaun banua gijangi tu batu nisi arum. Nabi Nuh nisada halak laho menaburhon tu porlakna. Ido sadana umme metsian nasaragam nibuni. Alai dung tubuh gabi ubal gadoi sian nasa ikau rata. Pola hira haudo jala rodo akka pidong namar tonga-tonga langit marasar turating na. Dungi upamana asing muse dihatahon tunatorop. Turus do harajaon banugijangi tu itak naung niasoman. Nabi nuat ni sahalak ina laho pasaorhot tu itak tolu apang paima asom saluhuna dihatau Yesus marhiti-hiti upama tunatorop dang nama kata ibana tunasida anggo somarhiti sian upama asa jupang hinatahon di panurinangina madok huukap pe pamangaku makatahon upama hurukari penabuni sian mulani portibion ima hatana dia mau manami hurian itu hatta dunga apala padabot umumon na mungkin na jujut tabigi bahwa bentuk ukuran yang besar dan jumlah yang banyak akan mendatangkan berkat yang banyak dan yang besar itu akan membawa dampak na duminggan ido pamikirion ni pada umum majol maate ido mularong mangaririt boru toriberenggo katenggo timbudu paradongat do torina kan gabe hau pangusad diat do buido hilaki torina arung gujol masoni kan anggo sonna dangate ido ampadita cal padita teraking duli-duli di piawinna yau ditiki partadan ditiki sada huri ya toro kau kan letuniku tur bekel ru ruson apa tanda buido manginang sian bentuk jolma sian hadiriota songonna terhirim sementara yang kecil sedikit tentu
Ulu do tak cueki. Ya. Akana memet boy do songon na sota perkituk konon. Bisa menjadi kita merasa sepele. Bisa merasa kita tak pola. Hidup banda dong nonangi malpinas di hei. Aku boto pasti nale harus orang idokon. Mulu perbeca do neneng ro. Mada pauti mai. Ale mulu songon na pejabat do, tapai meba. Napi nga masuk jam sia. Ale ala pejabat do ro. Iku pai maon. Ale nggo dijuk jodah sonia te. Amin. Idu. Iku dus do manginang. Iku rapdo. Name menabelga iku rapdo. Sudi. Dang boy name meti. Manandang budak belga alani na suarong na met. Man na budak tabereng adong na belga adong na met. Saling melengkapi. Ido na jujut. Lupa sian pamandang atta. Lupa sian panadayot tadi bagasat nguluta manginang. Bapak Ibu Saudara terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Yesus juga dalam mengajarannya, dalam perumpamaannya pada minggu hari ini. Bagaimana dia menggambarkan kerajaan Allah itu seperti biji sesawi. Mulu tapai huti hutamanginang. Di pato orang Yesus do. Songo betu ni siarum. Na met. Tapi nampaknya Bapak Ibu, pakorhonon na tungbel gehian. Ropi dong marasar. Itu gambaran dari kiasan daripada Yesus. Bagaimana yang kecil dulu bisa berkembang, bisa membawa dampak yang baik. Bisa membawa dampak yang positif. Udo amanginang gebaran ni harajanu di mata. Nang pedi hati hai pemahaman ni bangsoi hala Yahudi hala saduse do tak kasih boto surah madok Yesusi tidak ada apa-apanya karena dia anak tukang kayu, karena dia anak Yusuf dan Maria yang miskin, seorang musa yang dihadangi biru-biru kandang domba. Tidak mungkin dia menjadi Mesias, tidak mungkin dia membawa kerajaan Allah, tidak mungkin dia membawa kabar sukacita. Ini yang tertanam dalam pola pikir mereka. Sehingga apa yang terjadi Bapak Ibu? Yesus ditolak. Bahkan seperti yang kita ketahui, Yesus disalibkan. Dan ada pikiran nasida, Yesus si Mesias. Anak ni dibata naung pina supas ni dibata nagabi hayin managabi dalam ni jolmai lahu madapoton surgu manang dibata amai. Sehingga pemahaman itu diubah oleh Yesus. Mindset pola pikir selama ini bahwa yang kecil juga bisa berguna, yang besar juga bisa bermanfaat. Amanginang, pidong idu naro ate. Pidong idu naro. Dang diajak, dang diarihon. Idu banero har istilahnya halak bata amanginang. Songonon. Ida-ida nebosur jora-jora itu kan ya ada begi ida-ida nebosur jora-jora namale manang idok mauas ditoruni sapuran belgadu ber sapuroni aleda mapakorhon imana idokna ida-ida do hita mulu bosur jala jora do hita paham mahiyang gue baru tu sihin na. Lapatan na manginang odun wa inga barani harajaw ni di mata bohado hita di tonga-tongan nguluton roh halak tu jabuta roh halak mama kuling hita bodoh mapakorhon. Mampukah kita berdampak yang benar? Bolehkah kita menjadi berkat bagi orang lain seperti biji sesawi yang kecil tetapi ketika dia bertumbuh menjadi berkat? Gabi, pasu-pasu, ide-ide do pidongi amanginang. Ala sonang ibana di bonani siarumi. Senang, sonang pakilalaan na. Damai dia.
Ya rajau ni di batai boru jonjong di tonga-tonga ni ngolutta, di tonga-tonga ni ulota, di tonga-tonga ni punguatta. Ay sudido rahi tahu namang edang ate, apalagi nang marha mulian mana marha sohotan. Dalil natuli ngasok kop. Marpunguat do hita tu dongat tubuta, marpunguat do hita tu hula-hulata, marpunguat do hita tu persahutauta. Ado dampak tamanginang. Di tonga-tonga ni punguat ni hula-hulai. Tutong gabi hitar boru, gabi mangaruduti. Tangi boto jabarna. Adong ko so ni jolma. Dang lomorohana morosonang. Dang boy lomorohana gabi nami. Berusaha untuk merusak. So ni nang kada marungat tubuh be. Asal ibay pani aduh BPH teh. BPH pengurus di pungani akan masukan. Terodo akan tubuh na tikosi masanami songono arak tikosi. Iko songono do ninna. Apa yang dirancang. Iko si panupahi akan naulima. Iko si gohi akan ringgam mahida manginang. Itu kebukti, itu tanda kerajaan Allah sudah ada. Budu jonjong amanginang harajon di matai di tongan-tongan keluarga. Nata-nataro hita mudarong akan marsoal di tongan-tongan keluarga. Manang songon adong namar sangguli sona kaina. Adong go? Isidoa ina marsa. Wow, inang situat tau nate. Sangguli di mana hado lapatanna. Asa bodo ditipus, akka persoalan, akka pergumulan. Itu benar marsi ajar kamu akan naposoi, akhirnya naposo pete, una pernah sama dua. Asa itipus akka persoalan ni, dang di pa hari dokon, di pa ribak, dang di pa buah-buah. Artina di golutona makina gudang guna boy. Tatipus asa unang gabe, sa ujamita kuno 2 minggu na salpului. Jujur mulani bada bolus mudani alupa muse ada denggan manang dame jadi musuh tunggu manginang bulu hiton di Jawa jadi malu di Kalimantan kami mau lah memang ngatusi bahasa on ya kah torinder tuh itu bahasa di Kalimantan di mulu di waktu di karpe oe solani doh watusi lalit ninna holani palagi madi so mulu hamun way halak na di sonon amalo ya toh torinderu ada tu si ito aku waktu 3 tahun nayaw ay luas samu do sonon te 3 tahun na madok ya toh sona paket memang bahasa Jawa aku bahasa Jawa do pasar nggih wis dingon wis mangan ini dutong alamar dongat Jawa hian ibeti met lapatanna pakorhonido manginang bohado hita songon minggu sadario di dodo lam magodang lam marhapor siaw jangan pernah hidup na tua saya udah maju ka jamitan na tua majun hati gumudang go manang ulas dorohata mangaleo manang masih manang majalo hido bigi hamu amangina amangate ulas marohat na masih lehon udah kolata bonang na udah kedang boy dais mana kalak manang harus ni cerita ni dongan ai jebis itu amatan lem huli ne semua takinna ada kisah situ mana lem buas tu nang binota perubahan ni pak pola pikir doa akalan asing alai bohado hita dipakai oleh Tuhan menjadi berguna berdampak orang kepada orang lain amin so malas doa mau biar doa ini berdampak mahita mang berguna bagi orang lain akan tua-tua pe merguna matu akan oposo pe merguna tu akan tumua saling melengkapi saling membangun asa boy jonjong tarida harajau ni de matai napa dua nak di dodo ragi nania soman mulu ope ala jujut buru ni raja mabain aru warni bu padang ngolongol lebih kiri hamu kue saya foto saya di belum habis patah sampai 3 aru warni di somma cerita wate 3 bal aru warni asam bosam mabula ala ni mano passo na ho bam donaton ape
sen nagelekyan do alay buru gabi mengembang. Binere ba naroha manang pe korban sabo-sabongi hebeng iman urite. Lapatan na magi songoni manak kita mangina unang lamar pepeng ya. Sarasono 22 tama HKBP tahun 2020 namang. 162 tahun. Bulan Oktober on. Unang marpepeng HKBP. Alay lemanger bang mak. Ya di pangiduhon, di igris calus padita tenaking. Ajari hamu. Nasuarong ko naking, ang gawali tiki. Perkenalan di son, toroda mang bursi ya dari on. Ko parekil di sonin na. Ay warma bemekil naruha si bata. Iko sinjumin na. Ba, taburu habe namar jauh naruha mak. Si tapin soningok mula tuhuta. Lapatan na mangina ido noeng. Mampakorhom mapunguan, mapakorhom manang akahita ama. Ditonga-tonga ni akahuria. Ditonga-tonga ni akaparsauran. Asa lemangerbang. Songo raginak ngani lembui. Nautikiado gabibui. Halak dapotan. Halak bui marjabbar siani. Jadi ido mang. Yung mulu rope hubereng online agudang ko naro sa luar kota on. Nomor mingguon. Gudang ko rate. So na suharu hubereng kay nang naijulo do akanak buron. Ati ado akato dong muna ison. Muli pang ido pe mangina jo hamsa borong ina muli seluas torpabuhamu tuaw. Ya lapatan na manginang jebutei besi bagading tuai. Takola kita mangalak pasu-pasu si. Alay katodong tapi ati bui songgo tu si song pirunak ngani songgo pibana. Jadi hada udah sugut, hada na tua-tua manginang madok songono tua saya para tateho ina tua-tua nang janda doon. Ditiki di bahaya. Saya tiap hari do jebuno dakia so rojol mak. Jadi udah masih rezeki aminang. Asa dira benomoi rojol mai mangan, rojol mai minum, rojol mai dibuat si panganan dasa deburi. Bibas do tol matusi. Iro memang madok. Orbu ni benai be pasu-pasu do dia mamang. Pasu-pasu do dia bi. Dinna. Tapi enggak beben. Ale mulai hati mak. Binere do pergel dengan manginang Jepang do nguruna. Jadi hitop ya manginang. Ditonga-tonga ngutu. Tanggel leng tai bi hidu saya tua di bagasa pikiran namnya manginang. Sape nuaing. Saya urang mamere di. Artina kalau kita memberi orang sarupa do isongon namanduan jelok iso disuan disedu marasna disedu borasna gulu top pisonido ikon bayak konota do hala na ro tu bagas tei gabe sugut gelek mangarat do dang ya manginang sugut gelek ku laru tu hulat nasing asa dongan no permianan dia pala saborgin ai di do bata do di do hala upamanya la bataki do manang upasan la bataki gabe paramat naso ya balunon jala persakalan na suha mahiyang sidak kula di sona manginang kudo majulo hamu mulai sohot nyala buru razei mulai dimidak kami 2007 dak ya sojol matu jabunami jidak kula di soni iya jujurnya itu alay jol mare cipata ulo do biung jol mamangidami itu do anak buru amangi jauh na haro le makama itu ibota ruwe sondo ka balat joniba nan wango deng bota jadi balat jokku na joli to motor tong mi setiap bulan di ibain na saud hape api piga gel jol ma songo tu jabuna matonin na bidongi pe amanginan di bodido ka balat jona akala na roi pina tanpa kita sadari iman kita harus kita kembangkan harus kita bangun garu pidong na martonga-tonga langit. Wah, disariot Tuhani, lemah iteledo tangan, ileo pikiran, ileo simalolong, ileo pat dengan, bah hidup hamorat tadi amangina, idom nomuli, idom marga, alani berkembanglah beriman dan bertumbuh menjadi di dalam Tuhan. Asa gabe idom abakita lamboi. Marparbue ya kan undang jolo do ko tubuh hita di jolo mamora ma jo amang padita namia saboya gabi pasu-pasu marturpu do namora jolo boy matiki ko amangina amang gabi do hotau so taboto tikita dana piarong guna mati remaja piarong namuding neme tua piarong guna
luasau. Iya kan? Selagi Tuhan memberikan kepada kita berkat, kesempatan, apapun hal-hal yang kecil, kita boleh bagi. Bodoh, kita gabi pasu-pasu. Julu mamora maju awin. Julu marbor maju sawit tu dari Kalimantan ini namuse. Tapi si binot sawit ni si di rokko ni. Julu manggotil maju awin. Selagi Tuhan memberikan kesempatan. Hidup anda ede ni ala Kristen kan. Hidup ini kesempatan untuk berbuat baik, kesempatan untuk bermanfaat bagi orang lain. Di tonga-tonga ni huriat tahun, asalam mangerbang amangina, asalam uli taruli halak, tutudu hape halak Kristeni, tutudu hape halak naprosia di Tuhani, gabi pasu-pasu. Semakin kita berbuat, semakin Tuhan akan memberikan yang terbaik. Amin. Oh, songon dakaras. Hamu amanami nami haporsioni ikom marboras do, marparbui idu manidok di dalam Yakobus 2 ayat 17. Iman tanpa perbuatan itu adalah hakikatnya mati. Unang pola manginang. Tabua bibilta, talau hita merjamitai, asa toho abela Kristen daun. Hari doko songonon. 1000 doa lebih indah dari 1 perbuatan. 1000 doa lebih indah dari 1 perbuatan. Adong dingot talak. Abi gali udok ko na manginang. Arong ko nama tua merujung ngolu. Anggo amat taon. Gudang go si ingoton. Alay nang araw si tiruon inna. Aji ya bulu be ya manginang. Gudang go si ingoton na hurang. Alay nang si harus terak kulokon. Gudang go si alay si tiruon dang adong. Etong go hamu makoreksi hami buru songoni. Idola patanda ruas na burju. Jadi hitap yang mangi ko buido gabi ahdu karena mampu di tonga-tonga ngulutaw mapakor na kanauli berdampak yang positif. Yuhi do manginan di tikimeta merong ko Jawa pangulan ni homani nadutui. Di mulu hari raya on rodo maberatang tujabu. Di mulu hami pe mulu pasca Natal tabaru lalu hami tujabuna alai nungan aku bawa tu berlanjut temarandang. Alapatanna disitulah kehidupan kita Bapak Ibu. Lebih indah berbagi ya. Una songonon, buta hamu songonon. Makorus hola diririna, hola busuri bana. Toraha, mudum. Angas orang betul, dah boleh pikiri halak, dah boleh pikiri dongan ji ope sifat-sifat yang tidak benar ini. Kerajaan Tuhan itu tidak hanya dibentuk di tengah-tengah gereja ini, tapi bagaimana masyarakat atau hidup kita bermasyarakat, berbagi. Tekola simpati biar manginang, narikot, alai empati. Kita mampu menjadi pelaku-pelaku iman itu. Berbuat yang benar. Ay kerajaan di debata manginang tekola masalah kebenaran amang si pangado sidu menjadi si paudus do. Tapi bagaimana? Tentang kerajaan Allah itu adalah kebenaran. Ngulu nasi tong. Gue tahu muda RO. Raja Ola. Sudah diola. Tak kasih tong. Tolu di dokoron. Oh pak salah. Baik kok kamu mah. Jadi beneran nih kan. Tolu di dok. Oh pak salah. Tak kasih tong. Jadi hidup kita. Ciri-ciri orang yang beriman dan bertumbuh itu adalah hidupnya selalu benar. Hatana sitiopon. Molo horbo ana di sitiopon. Taktalina. Ihurna ninna. Ya, jadi hidup kita ini demikian juga. Hidup kita berusaha untuk hidup menjadi orang-orang yang benar, membawa damai sejahtera, membawa sukacita. Waduh hita, ngapi ke jom. Butung kebilala biba. Waduh hita manginang, membawa kebenaran nih. Itong-atong ani. Parhata sitong. Unang saya ini dibain, erang kuat aku jalo ini nak. Duk dibino bahasa sing jalo ho. Erang pola ina. Alin su ni dokon jalo mak, dak pola wain nam se. Yang adong hahotan nak. Sifat-sifat demikian tidak benar juga. Nomor tuturope manginang ikut di kosto. Asa dang boy hita merit.
Baga do biar nak kinero dia cal pendeta tu nanti. Pasar di mana? Asa binoto pertuturan inna. Memang ikon dang bui malek aham malue te. Tu isi rumah nubuh niba. Kan? Dang bui malue sanggulu tempo lagi talak batak dobe kan? Batak dobe hamon. Hah? Batak dobe? Iya. Dang bui ta malue siani. Imulu ngadong so marga hasibuan terhudok deh. Na me pemer terhudok deh tulang. Ala pino perni mana mau perhami segicek hasibuan do. Bola tapu bulu nang pe na meros melu si tetak do tulang ning do. Unang ala terus ngona bongak tulang senin na. Ala itu dah pugu si. Dang isengko. Dang adong ya teh. Adong kamu songoni amanginang. Bertobatlah. Ya. Di harus oni kasus waduh bihami. Selilingon, sedok konodo, arong arong marga pejai tadi si kepala ahado lingkungan hidup. Saya nganggut tuh, arong tuh mobil lah merah. Terus saya bongak do madok tulakku ini, saya salpaju tulangin nah. Tapi iba pejai terkedong itu tulang, duga arong makasusna. Tulangin nah, tulakku do hamuin nah. Sedih tulak, apa? Marga tapi belum musik nah. Nah mengalap. Diudok, sedih martulang hamu do audo inang martulang tuhamu ni daw ay boru silito nga do naman buhon hawin na mang tahe na silingo sani angga dotong na tulang giba kan na tulang na poso ale do nga do soni baru ma ijowi betulang hidup ini jangan demikian, jangan hanya memandang bulu, jangan hanya karena ada sesuatu hal baru go tulang, jangan. Si inat taburu rajaon, buru si raitor saya idok do jumlah tahu tapi 2007 mulai melayani huamang, layani mana perjulu tuna pogus tuna namatian ini do. Ini cepatnya merukil do, baru naik, udah pota bisa namuren arwahku do. Alai perjulu mak, hubesi akan ame meti, di sido harajon di bata. Jadi memang uang uluhud doi, ikon ay mulu na marpesta do hamu amangina mulu seber kamu mulu marpesta muda pola dia do orang mulu tua ale mulu mate do setebi mulu marujungulu do akaruas na meti akan na somar di hadihai dangi sia baru bi hatamu na mau tegur hamu au ade ido kan anggo na marpestai kuling pirodo kuling alai mulu na hamatian si bata naunga madonga ahara ale tulang ibana bona tulang baru donga tubuna boruna. Hidup ini tidak batas itu Bapak Ibu. Tapi bagaimana kita berdampak yang benar di hadapan orang. Lebih boy jonjong harajon di batang. Ijujuk do inat taburu rajaon. Saya ilup buti bisa jeb. Laho ina. Udia laho ina. Biar nama tean ina. Oh iya mang. Tong abor ngipe. Telepon dua siba. Jum 12 arong namar sain. Iko borhat diba. Nak pengeset bata ngamor do kiba. Labatan na itulah kelayanan kita rupanya. Cibata marguna do inai. Hati. Kutung buru kihamon non. Sutung buru kamu apa ngate? Akai naon? Riko tiedi pemuda hita. Urang hidup tua koinda sebenarnya lekuna. Riko tiedi. Ai mulu marsahit kita mang. Isi do perjol repot. Jawad do. Isi do. Ang tormekel lu baru si payungon. Lapatan nama hidup ini begitu. Saling bagaimana kita membangun kehidupan kita. Waduh asa bui lam uli lam denggan. Di tongah-tongah ngulu tahun. Dan mungkin buru si payung mengidam mulu marsai, buru raja itu katong, mulu ropi buru payung membuat jiru nggak mulai hati, alhamdulillah. Lapatan itu yang paling dekat. Bagaimana kita di tengah-tengah itu masih payungotan, masih ajaran di tengah-tengah kau laun, mulu huram pe una tepaila alailam husipon, hono damang dah, hono inang dah, asa wuli denggan. Itulah tanda ada sukacita. Soalnya itu di Paulus lagi di Rom 10 pati ayat 10 itu. Ala dino dia mau manginang asal lemah gudang mahita teh. Waduh, ulu doham lemah gudang, man lamar pepeng go. Lemah gudang mahita teh manginang di hapor syota. Aka geleng tapi na di marsa namar jalang dia kalua ni diba. Hapor syota ma. Ido ndok kana dakolan dapol tongo sa marguna. Tang yang tongo sampai margugu do. Tohori mulu halak kan dulu iro madapal tongo sa dabe pung sedurang inna malum do ninna hita pe mangina hapor syota madok
tangi yang tongo sapi margogo do. Amin. Di pargugo di bata mahita, di rupi asa totong lemagudang haporsyota di bagasa Tuhani. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan jauh bari bata mana amin. Muliate ma upar hatu rohan nami do Tuhan hatam. Naing mai laho manabor-nabori haporsyon nami. Lemagudak kami di panadaon ni hatam. Doho di haporsyon nami. Asa boy lam takas Tuhan upar buho kami hatami mapakorhon lemagudang lemar parbuwe lem manupak akan nauli Tuhan kami dia dupa ni huriam di tonga-tonga ni nahumalia kami di tonga-tonga ni rumah tangga nami pe posrohan nami li Tuhan rapokoma akan nahula kami doh akayan ako keluarga nami pe mulai hati madiho berajumi roha nami Tuhan gok dosa dohami nabadiang goho jumbulu sisa kadosa nami asalam talupa mi lau mamujim pasang pokok mangasaho Yesus martangiak kami tuho amin. Abu nami nanami hurian itu hata di bata di napasa atau peliak kita di bagasan minggu sadarion di mana tersurat di Psalm 50 ayat 14 di dok sonon. Pelehomma tu di bata hamolateon jala garari ma akka baga-bagami tuna tumibul. Marede hita sen bukede nomor 716 ayat sada uhud papung pelian. Oh
Tuhan di bata martangi kita. Ali di bata manami na di bano gijang odo haroroan ni salahu silelehun na dengkan dohot nasau libasa na moliutus. Basa tamima siya na dileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalom may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilenon. Pati buluh na rajaw mo dito nga tongani huriyam do di portibion. Buhay marohanay marhidi-hidi to dim. Asalam mutada hami godang ni sileo lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami maddo mauliate tuho. Marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banogijang sa binarbadia magoarm. Sero maharajaonmu, sesaut malom ni roham di banotongos na di banogijang. Leho matuham sadarun hanguluan siya pari. Sisa marusanam song panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tu gitu panghujunan, palua mahami, sian pangago. Mulak mahamudi bagasad dami jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor homma. Damena tutod di munabi. Amin. Sian kami selalu na parhala doha KPI Yogyakarta. Pasahat to tuhita manginang selamat hari Minggu. Tuhan nama dongani masuk-masuk ita salum. Horas marita.